Былай таң тишеге менән ҡоймаҡ ҡойған юҡ ине. Уф. Что-то ҡоймаҡ ашағы килеп китте. Кисә вообще кискеһен уже ҡоймаҡ ашағы килә ине. Шуға бөгөн таң тишегенән торҙом да Азалия мине бөгөн бит һигеҙенсе яртыла уятты. Тор, тор, әсәй, тор, тор, ҡоймаҡ ҡой тип. Ошо минең бар гейзерный кофеварка. Шунда мин бешерәм кофе. Ошонда килә һыу ҡоям. Кофе тәмле генә килеп сыға. Ошо кофены миңә подарты подписчигым. Мәскәүҙең аэропортында, представляете ме? Ул Францияла йәшәй. Какой-то бер термоядерный электроникой. Ә юҡ, нәмәкәй. Термоядерный энергии. Короче, әллә нимәкәй термоядерный бер нәмә менән заниматься итә. Бына ҡуям газға. Ошонда һыуы весь тулып килеп сыҡһа, значит, кофе әҙер. Хәтәр тәмле. Бына бит ароматы сығып. Просто обалденный вкус. Ике таба менән ҡойоп йөрөйөм ҡоймаҡ. Был, короче, на кефире, күрҙегеҙ бит инде. Короче, алаһығыҙ кефир, он, өс күкәй, сода, интернетта рецепт бар, если что. А юҡ, ярай, аҫта яҙып ҡалдырырмын. Шунан һуң Ой, блин, ғәфү итегеҙ. Дуҫтар, ҡоймаҡ ныҡ тәмле килеп сыҡҡан. Азалия өйгә шешә ултыра таң тишегенән. Нет, это не домашка. Нимә? Я предложение переписывала по английскому. А, ну, барып домашка инде. Но это дополнительно английский. Ой, Алла. Даже дополнительно өйгә эшләп ултыра. Күрҙегеҙме? Мин элек вообще мәктәпкә бара ла инем, списывать итә инем. Минең Гөлнара тигән класташым бар ине. Гөлнара Күсәрбаева, һиңә сәләм! Иҫләйһеңме, нисек мин һинән өйгә эште күсереп ала инем? Мин, короче, үҙем эшләмәй торғайным. Мәктәпкә килә лә инем, и класташым Гөлнара Күсәрбаеванан весь күсереп ала торғайным. Теге йүндәнә торғайны, бирмәй торғайны күсерергә домашканы. Нимә эшләп бирмәгәндер, мин аптырайым. Ну что, жалко, что ли, уйлап ҡараһаң. Кто идет? Привет, русская красавица. Че, нашла нас? Легко. Легко и просто, да? У нас самый красивый дом в Иглино вообще-то. О, дуҫтар, Таня килде, керпектәремде үҫтерергә. Ата ана весь ҡойолоп бөткәндәр. Хәҙер бит мин мунса төшәм. Шуның арҡаһында вообще тиҙ ҡойолоп бөтә керпектәр. Короче, бына дуҫтар, ҡарағыҙ, мин керпекһеҙ. Бына, лысый күкәй баш какой-то. Настоящий монгол. Таня хәҙер бот араһына минең башымды ҡыҫтырҙы ла. Хәҙер опять не будет делать меня керпек. У меня моя голова больше, чем вся ты, вот этот, твой, этот взятый туловище. Беҙ, короче, дуҫтар, ни, мунсаға утын ташыйбыҙ, дровяникка. Альберт бына тирәне весь йыйыштырып ҡуйған. Ә бында уже, ә бында бардак әле. Хәҙер ошо тирәгә утын өйәбеҙ. Шунан һуң анау тирәлә утын бөткән ерҙә стена күтәреләсәк. Алла бирһә. Потому что утынды өйә башланыҡ, сөнки дуҫтар, уже иртәгә Альберт әйтә, снегопад башлана. Ну, что-то мин ышанмайым. Эй! Туҡта! Тур тигәс тә, Альберт. Нимә настроение юҡ? Һа? Ә? Бар. Юҡ та инде. Короче, беҙ уже Альберт менән ике көн һөйләшмәйбеҙ. Аның настроение юҡ. Миңә үсеккән. Аты үсеккән инде. Һөйләшмәй настроение юҡ. Былай ҙа һөйләшмәҫ кеше, хәҙер үсеккәс вообще ла һөйләшмәй. А? Ну, слушай, да, бына ҡарағыҙ, утынды ошайтып ҡарынан ҡыра ла, шунан һуң ташлай ошо ташкаға. Ошо утынды бөгөн весь ташып бөтөр кәрәк. Өлгөрһәк. Өлгөрәбеҙме? А? Юҡ? Ну, надо пошустрее работать. Баҫып торорға. Баҫып торорға кәрәкмәй. Давай, давай. Эй! Нимәкәй? Ярай. Була инде ана баҡ. Поезд сошел с рельсов. Машинист Шайхлисламов. Вы что ли употребляли сегодня что-нибудь? Окей. Ой, Алла, бер нәмә, это шутка же, әйҙә инде, уф, Алла. Бер нәмә әйтергә ярамай, давай. Вот, ошолай. Ой. Хәҙер, короче, барабыҙ Леруаға, алыр кәрәк опять-таки шторалар. Альберт заколебался инде минең шторалар менән. И по пути Азалияны ташлап китәбеҙ мәктәпкә. Ҡыҙым, сәләм әйт! Ты готова к труду и обороне в школе? Нет, ты. Уже каникул хочет, ялҡау килә, уҡығы килмәй. Бына, короче, дуҫтар, Азалияны алып килдек Дорогинский школаға. Бына ҡарағыҙ, нәмәндәй матур беҙҙең өпөр яңы Дорогинская школа. О, привет! Как дела? Хорошо. Ты что, тоже в школу? Да, в школу. А, ты тоже учишься, что ли? Родителям привет передай, ладно? Пока. Ана, унда дуҫтар, мәктәптең артында прямо детский садик. Мин анда эшләгәйнем, а был школа. Весь ана балалар атлап киләләр, көн матур, һәйбәт. Азалия нимә сыҡмай ултыра ул? Эй. Һин нимә? Уҡырға уйламайһыңмы әллә? Ага. Давай, давай. Удачного дня. Давай, пока. Пока-пока. Һәйбәт уҡы. Эльвина, сәләм. Привет. Азалияны оҙаттыҡ, хәҙер киттек Леруаға. Ҡарағыҙ, беҙ Икеанан алдыҡ бер тумба под телевизор, нигә, беҙҙең спальняға инде. Шунан һуң бына алдыҡ бер палас залға. Потому что залдың паласын мин бит инде түшәнәм кухняға. Шуға ни залға палас юҡ ине. Ул инде оҙон, даже машинаға һыйманы. Ҡарағыҙ, ҡайһы яҡҡа килеп сыҡҡан ул, бына ошондай оҙон палас алдыҡ инде. Короче, түшәгәс күрһәтермен, что за палас. Бөгөн, короче, дуҫтар, мин обедҡа бешерәмен белмән бульонда. Ана минең бульоным ҡайнап ултыра. Бында ана үләкһел тауыҡ ята, суповой, и шунан һуң говядина, и ана һуған ята. Золотистый тәмле генә бульон тиҙҙән бешеп сыға. Һәм мин һалам да бульонға белмән, домашний хәтәр тәмле генә тел йоторлоҡ шар ашайбыҙ. Алла бирһә тип әйтер кәрәк, Алла бирһә, Алла бирһә. Дөпөр шатыр эшләнем сухари. Бына духовкаға ҡуйҙым. Короче, бында беләһегеҙ нимәкәй? Борос, тоҙ һалдым да, подсолнечный май, әҙерәк кенә огуречный рассол һалдым да, дөпөр шатыр бутаным да, и тыҡтым духовкаға. Беҙҙең ужин бешеп сыҡты, дуҫтар. Бына самолетный белмән, Альберт ана ҡыштыр-мыштыр сухарь ашап ултыра. Духовканан ана матур ғына булып килеп сыҡҡан, да румяный ғына булып. Рецептын ҡалдырырмын обязательно. Азалия ана ашай спагетти, потому что ул домашний белмән ашамай. Какой-то бер кильки менән. Какой-то бер странный кильки, дуҫтар, ҡарағыҙ, с овощами ул? Прикиньте, какой-то кильки с овощами. Беренсе тапҡыр күрәм, вообще астағфирулла, тәүбә, кильки с овощами. Тәмле, бөтәгеҙгә лә приятного аппетита. Аштарығыҙ тәмле булһын. Һынды. Шулай, что ли? Ҡыҙҙар, минең бит блогымда ныҡ күп лайфхактар. Шуның өсөн обязательно миңә подписаться итегеҙ. Аульский блогер Мәстүрәгә, миңә. И еще, ҡыҙҙар, әгәр ҙә һеҙ ҡунаҡта ныҡ итеп кикергегеҙ килә икән, рыгать иткегеҙ килә икән, беләһегеҙ нимә эшләргә кәрәк? Ошо, короче, танауыңды тотаһың да бит, ошо воздух алаһың да. Нисек киңә минең ирендәр. Ултырҙаһың. Һа, оҡшамай, что ли? Һа?